Mae gweithgynhyrchu'n golygu gwneud eich cynnyrch, bod hynny a llaw neu drwy ddefnyddio peiriannau. Fel rheol, mae'n cyfeirio at wneud hynny ar raddfa fawr. Mae'n debygol o fod y cam drytaf o holl gamau datblygu'ch cynnyrch, felly mae'n werth i gael yn iawn. Mae nifer o opsiynau ar gael ar gyfer gweithgynhyrchu'ch cynnyrch. Yn gyntaf, gallwch ddefnyddio'ch gallu weithgynhyrchu'n fewnol, hynny yw yn eich eiddo eich hun. Yr ail opsiwn yw creu cyfleusterau mwyn i chi allu gweithgynhyrchu'n fewnol. Ac yn drydydd, gallwch is-contractor gwaith gweithgynhyrchu. Os oes gennych chi'r gallu'n fewnol, yna mae'n broses yn llawer symlach, yn ymwneud o ran y cyfathrebu sy'n angen rheidio rhwng chi, y dylunedd a'r gweithurwr. Fodd bynnag, mae'n dal yn werth ystyried opsiynau eraill, fel cael y gweithurwr i anfon y nwyddau i'r cwsmeriaid yn uniongyrchol. Byddwch hefyd am gadarnhau eich bod wedi dewis yr opsiwn gorau o ran cost. Cofiwch hefyd, nid yw'r ffaith eich bod yn gallu gwneud rhywbeth yn golygu y dylech chi wneud hynny. Wedi dweud hyn, gall fod yn ddoeth gwneud rhywfaint o'r gwaith gweithgynhyrchu'n fewnol ac is-contractor gweddill. Mae hyn yn eich galluogi chi i ddeall y broses yn llwyr. Bydd gennych chi hefyd fwy o reolaeth yn ogystal â hyblygrwydd o ran cynhyrchu. Gyda llaw, gadewch i mi esbonio mwy am yr hyn sy'n cael ei alw'n drop shipping yn Saesneg. Mae'n dechneg rheoli cadw'n gyflenwi lle nad yw'r man werthwr yn cadw nwyddau mewn stoc, ond yn hytrach yn anfon manylion danfon ac archebion cwsmeriaid yn uniongyrchol i'r gweithurwr. Yna, mae'r gweithurwr yn anfon y nwyddau'n uniongyrchol i'r cwsmer. Efallai eich bod wedi dod ar draws hyn eich hun yn enwedig gyda eitemau mwy fel dodrefn. Pan oeddech chi'n archebu cynnyrch gan fan werthwr, efallai'ch bod wedi cael amser y gallech ddisgwyl i'r cynnyrch gyrraedd, ac y byddai'r man werthwr wedi dweud y byddai'n dod yn uniongyrchol gan y gweithurwr. Gadewch ni edrych ar is-contractio. Cymrwch eich amser a byddwch yn ofalus wrth ddewis eich gweithurwr. Gall gweithgynhyrchu fod yn ddrud. Mae dewis ateb cyflym a rhad yn llaweru hawdd. Mewn gwirionedd, mae arnoch chi angen mewnbwn arbenigol. Dyma rhai o'r pethau chi feddwl amdanyn nhw pan fyddwch chi'n ystyried darpar gyflenwyr. Oes ganddyn nhw wybodaeth am eich sector diwydiant? Oes ganddyn nhw'r gallu technegol angenrheidiol? Beth yw ansawdd y gwaith maen nhw'n ei gynhyrchu? Edrychwch yn ofalus ar eu costau yn ogystal â'r telerau gwerthu. Mae hefyd yn bwysig deall y berthynas rhwng y dylunedd a'r gweithurwr. Pa mor dda maen nhw'n cyfathrebu? Cofiwch, mae hyn yn rhan allweddol o'r holl broses. Gall fod yn werth ystyried cael mwy nac un gweithurwr. Os bydd anawsterau'n codi, gall hyn effeithio ar gynhyrchu, ac nid ydych chi am ei broblemau cwmni gweithgynhyrchu effeithio ar eich hyfywedd. Mae gweithgynhyrchu'n gymleth a gall fod yn ddrud, ond mae hefyd yn gyffrous iawn gweld popeth yn dod at ei gilydd o'r diwedd.